Oh, go Isabel! Video na. Yeah, the very good Sasa. Well, sige, be. Basta matulugan ka daga, ah. Wow, naka-brush up ang hair. Oo. No. Wow, very good. Ba? Go, Sasabel! Nga! Nga! Wow! Nga! Nami ligo? Wala naga-cry? Wala naga-cry? Good girl na gali. Ara, gali. Titagang. Bunang ilay. Titagang to gali na nag-help. Wow. Hello, Nansasabel. Kick your feet nga. Kick. Flutter kick. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. Go, Sasabel. Go, in Sasabel. Gulpian siya. Gawin sa Sasabel. Kick lang ga, kick. Di bantay-bantay ya ulo. Dahil sa bebe. Hello, ng pretty girl ng baby. Nami na imo swim da. Ha? Si mama wala nag-swim kasi si dada lang na dano. Nami gali ng baby. Ha? Hello na Sasabel. Wow. Ang pretty girl. Ay, langging. Ikaw gali ang lalab. Gid nga nag-swimming. Wow. Churo yung. Yeah. Ano nami na da swim? Ha? Nami na da swim. Buong ulo mo na lang yung kalabaw. Kick! Come on, you kick! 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 Oh, wala na. Kapoy na. Bye-bye!